Nyob zoo na txiv xaiv na, hnub no xws li kuv ho muaj lub sij hawm tuaj txog ntawm no, es kuv yuav mus rau pem uas no yawg tsev. Qhov no tig qhov no rau pem yog mus rau pem peb lub zos loj uas rau pem lawm. Ho nyob qhov no mus rau pem yawg lawm na, uas yog koj dab laug Tooj Txab na. Kuv tuav lub koob thaij ntawm pem no xwb tej zaum cov co. Txoj kev qhov no mus lawm pem nws zoo li no xwb na. Nws kuj yog kev phem kawg li thiab. No xwb tej zaum kev pem pem no kuv mus ces co co kuv yuav tsis thaij lawm, kuv mus txog pem kuv mam thaij xwb. Kev dab dab tuag li no xwb. Ces lawv tseem nyob taug lub kwj ha no rau pem lawm, kuv tsis nco qab xyov thaum koj los yog lawv yeej nyob pem no lawm los yog lawv tsis tau nyob ntxim li, yog lawv tsis tau nyob xwb na. Thaum koj xyoo koj los na, xyoo koj los saib, peb mas zoo nkaus li yog lawv tsis tau nyob, lawv nyob lub hav no rau pem lawm na, mas ib qho nyuag deb txawv li 500 mev ntawd lawm pem thiab. Yog li kuv yuav coj koj los yog phauj neb mus saib, nej tsev neeg mus saib seb yawg lawv no nyob li cas. Ib pliag kuv mus txog pem kuv mam txoj rau nej tau saib dua ne. Txoj kev tuaj nram yawg lawv tuaj nram no tuaj na, tuaj qhov no, tuaj mus tshwm rau pem no. Yawg lub tsev nyob rau pem no. Yog li no kuv yuav mus qhov no lawm pem. Lub tsev yog lub pem no xwb na, lub me me pem no. Mob caj dab thiab hnub no hais lus tsis meej li na. Yog lub tsev yog lub no na, lub me me ais nyob rau qhov no xwb. Lub no kuj yog yawg tus vauv lub na, kuj yog tus vauv xeeb ntxwv uas yog kuv tus txiv laus thiab. Yog lub no, coj mus xauj lawm pem no seb yawg nyob li cas. Ces nej pom yawg nyob li no na, phauj thiab uas no txiv xaiv na. Ntawm no yog yawg, qhov no yog pog yau lawv tab tom ua ib co quav ntawv, ua ntawv Hmoob na, cov no ua quav ntawv na. Yog lub tsev. Li no xwb na. Txiv xaiv na, raws li qhov koj pom no yog yawg na, yawg mus tsis tau kev lawm, mus qhov twg ces yeej tuav li no xwb. Yeej ua tau, kuj txom nyem kawg nkaus li. Yog koj los zaum ntawm lub tog ko, kho tom ntej. Txom me ntsis rau uas no phauj nkawd thiab uas no txiv no Xaiv Tuam nkawd na, nkawd ho nrhiav nrhiav ho nrhiav tau tus xov tooj ho hu no tham tas tias li kuj tau ntev tsis pom koj thiab, thaum koj mob mob rau zaum no es kuj tsis pom koj li thiab na. Ntawm no yog yawg na, txiv Xaiv na, yawg kuj los laus li no lawm thiab kuj tsis tas li thaum yawg mob mob ntawd rau zaum no ces yawg mus tsis tau kev li na. Nyob zoo na yom, txiv Xaiv na yom, hnub no xws li kuv tuaj txog rau ntawm yawg tsev no, yog koj tias koj yuav xav pom yawg no ces kuv hnub no kuv ho tuaj ncaj no ces kuv ho tuaj thaij me ntsis yawg rau koj tau saib. Yog tias nej pom thiab phauj nej pom lawm no ces yawg twb los laus li no thiab yawg mus tsis tau kev li qhov uas tas kuv twb muab thaij dhau ntawd, ces thaum yawg mob rau zaum no yawg mus tsis tau kev kiag li thiab. Ces hnub no ho tuaj txog rau ntawm yawg tsev no, ces kuv tuaj thaij me ntsis yawg, yawg ho hais lus tej zaum nej yuav tsis hnov zoo, tej zaum yawg hais tsis tshua meej lawm thaum mob qhov rau zaum no vim tias me ntsis txhav qhov ncauj thiab. Peb mloog mloog los peb mloog tau ib koj xwb, ces li cas los nej ho ua siab ntev mloog thiab. Yawg ho hais qhov twg yog nej paub los haj yam zoo, ho qhov tsis paub los kuj ho mloog peb cov ua me nyuam tias hnub no ho tuaj txog rau qhov no es tuaj txom me ntsis ntawm yawg no rau koj tau saib, txog ib pliag kuv mam li mus txom yawg tej vaj tse tej khoom noj khoom haus vaj tse nyob li cas rau li cas, ces yawg lub tsev pas tas kuv twb muab txom dhau me ntsis ntawd los lawm. Yog li tej uas nyob deb deb pem no yuav hnov tsis tshua zoo thiab. Ua li koj puas muaj dab tsi yuav hais rau txiv Xaiv Tuam los yog phauj nkawd os yawg? Cov dej mus hais tau los, tab mas kuv xav tias no, pais niam txiv yug, ua tus ua tau los coj me nyuam tau, hais rau me nyuam paub, Los los na, los los los, kuv yuav mus thiab. Mob tau tas txiv txom nyem heev. Pw xwb, pw xwb mas tsis muaj ib tug qi qhov twg lawm, tsis muaj qhov twg xyuas yus. Tab sis mas nyob nqaib teb yus, nyob tsis tsis liab tsis nqa tsis tuaj xwb, tsis muaj hau kuv av tsawg. Kuv txhais tua no tab tsis tua thiab, tsis tua pab tua qhwv. Ib lub li ib pob tua tag tsuag, tsuag mas lawv tsis cem kuv li. Niam tsis cem mas tab niam tsis quav ntsej, cem niam, niam cem yus ntawd. Hais rau paub no, kuv tus niam qub tua, niam qub tsis mus no, hais nws nco qab rau, tus no kuv tab tus nco qab nws tsis pem toob na, nws pem ruam na. Tsuag rau qhov nws yug me nyuam xwb, tsuas ib pab los tus tawb, hais tsis tau, hais tuaj twb quav ntsej, tsis ua zog li, tsis ua zog mas yuav ua tau txib. Lawv twb li tas tsis hais tsis tau. Kuv tias ntshai yuav txom nyem los. Hnub ib ces mas txiv Xaiv kuj ho hu nrog tham tham ces kom yog li txiv Xaiv ces kuj nyob deb deb ntawm koj thiab uas yog phoj Maiv tus tub tus nyob Amelikas na. Tus txiv Xaiv Tuam na. Ces hais tias li yog nyob ze ces kom tuaj saib ua li ib pliag no koj mob mob no qhov koj keej heev rau yog dab tsi thiab qhov txom nyem tshaj uas ib yam li yog tam sim no txom nyem tshaj rau ho keej heev yog dab tsi es pab tsis tau los cas hais tias qhov twg nws pab tau no los nws ho ib sim neej uas no dab laug xwb ces nws qhov twg nws pab tau los nws ho pab rau koj no nws hais li rau kuv kom kuv tau tuaj no ces tuaj nug saib nyob rau ziag no yog qhov koj keej thiab txom nyem tshaj yog dab tsi no na. Kuv hais no, mas keej no, kuv txog nyob 300 nyiaj, kuv nyuam qhuav rov qab mus qhov mob nram ntsis, kom tub tsis thaub twg kam muab mus txhe mus tua, mus maiv txhe maiv mus tso, ces mas kuv ntiag kam mas tsam tau tas kev pub tuag, ntshai tuag thiab. Mas kuv niaj hnub tos, hnub no kuv txawm kom me nyuam tau ces mas tau me nyuam pab, pab nyiaj 200 nyiaj los yuav txom me xav ua tus tau nrad, los tub tub kam, kuv tseem peb peb cas, ua li mas nyuaj kuv them. Tsis no, tsis txog no, tsis no, tus tias no, niam tsis muaj me nyuam, tsam dej nrov rau dej haus, mob dam qab dam qab tsis mus tu, peb tsis yuav, peb yuav peb txog qhov hlub peb, hlub no hlub tsis nyog, lawv ua tuag, ua hlub kom tsis nyog me ntsis, niam li tub li, no xwb mas tsis nyog, tso lawv txog pw lawm, hais ko hais rau saib tau lawm. Kuv ua dab kuv hais li no ces tas sim no, tsis muaj neeg ua tom tuag. Kuv xav tias no, toj ces hwb, kom tau lub pab nyiaj kuv, pab tsis pab, pab puas nyiaj ua tsis pab tseg, pab puas nyiaj tau tam sim saib saib tam sim, kuv yuav kho mob kuv ces pem ib pas tsis tseeb lawm. Tus ko pab niam laus thiab xav li no, ib yam tas pab li yus os, ib ua li os tus nyob nram mi thiab os, li vam yus os, tsis tau ntaus yus, cov ntaus yav tau kub phem, kuv tsis ntaus thiab, tab ntev tom qab tsis nyam os, mas kom txhawb rau pab nyiaj, pas li txhawb rau looj, pab tus ua tsis tau, kuv tus ob tug, tau ob tug tom ib tug, qhov li pab nyiaj xaiv tuaj tam sim no, kuv mam nqa, kuv tso nws mus nqa. Ua li no yom txiv Xaiv no yom, tej zaum yog hais tej qhov tom ntej tom qab tej zaum thaum yog mob rau zaum no, ces yog hais lus niag tom ntej tom qab thiab hais tsis meej lawm tej qhov ces twb yog txiv, peb twb tsis paub, peb cov neeg nyob los peb twb tsis paub. Ces yog koj txiv ces hnub no kuv yeej tau muab tso rau koj saib thiab phauj neb saib. Es ua li hnub koj nrog kuv tham ntawd tias kom kuv tuaj noog saib qhov yawg txom nyem tshaj nyob rau ntawm no yog keej dab tsi. Mas ua li hnub kuv hais tseem hais koj ntawd qhov yawg txom nyem tshaj mas raws li kuv pom mas yog qhov yawg mus tsis tau rau nraum zoov rau tsev mas qhov twg yog nqa xwb no mas. Kuv thiaj ua li tham ntawd tias yuav lub tsheb uas yog zaum es nws dov tau mus no tiam sis nyob rau yawg lub tsev no xws li taw rooj siab siab thiab tej me chaw no tsis tus ib chim kuv mam rov qab muab tso dua rau koj saib na txiv Xaiv na. Yog li qhov no kuv mus tso rau hauv tsev koj saib. Xws li ntawm yawg tsev no, cov chaw ces nws kuj tsis tus li, nws zoo li no xwb. Zoo li no thiab tej taw rooj kuj siab siab li no na. Nws siab siab thiab qhov tsev tsis tus ib yam li no. Ces yog ua li hnub wb tau tham ntawd mas tias yog lub tsheb uas nws yuav dov nws mus nws no mas tej zaum yuav mus tsis tau lawm txiv Xaiv. Kuv hais li ntawd. Ntawm no yog pog yau na, pog yau thiab yawg nkawd cov ntxhais na. Kuj tshuav ob peb tug tiam sis tej zaum kuj mus ua teb lawm. Xws li, txiv Xaiv na, xws li ntawm no yawg no thiab yawg nkawd tus ntxhais yau kawg ces tshuav tus no thiab na. Nkawd tseem tshuav tus me ab me me yau yau no thiab. Ho tus puag tus me nyuam nyob rau ntawm no ces twb yog yawg nkawd tus nyab na, tus nyab uas yog txiv twb yuav nyab ces nkawd twb muaj ib tug me ab me me li no lawm thiab. Nkawd tus me ab no ces twb puv hli lawm thiab. Ho tshuav tus no hu Dawb no nws kuj yog yawg nkawd tus ntxhais. Ib zaug no ces yeej tau nkawd tus nyab no thiab tus ntxhais no pab nkawd nkaus nkaus li xwb. Yog ua liaj teb los yeej tau ob tug no yog ob tug tseem tswg xwb na. No yog pog yau na. Ntawm no yog pog yau. Ces pog yau yeej yog tus uas saib xyuas thiab tu yawg ua ntu zus thaum mob qhov los rau hnub no, ces yeej yog pog yau tu xwb na. Tus no yog yawg, ntawm no yog pog yau. Yawg tus tub hlob ces twb yog tus no na, txiv hais ces kuj nyuam qhuav luaj li no xwb, kuj yog tseem hnub nyoog tseem tsawg tsawg kawg li na. Ho tus nyab ces pas tas kuv twb thaij dhau los ntawd thiab, ho nkawd tus me ntxhais me me ces yog tus no na. Ces kuj xws li hnub no ces kuj tias yog lawv tsis maj hauj lwm no ces kom nyob tsev es kuv tuaj yees me ntsis rau koj tau saib los yog phauj neb tau saib na, ces kuv muab tso me ntsis li no xwb. Ces yawg tus tub no ces yeej yog ib tug hlob no uas los nta thiab los nres tag nrho rau yawg tsev xwb. Yog li ntawm lawv cov tsev neeg kuj tshuav ob peb tug tiam sis muaj ob peb tug me ho mus kawm ntawv lawm, ces tshuav cov nyob ces nyob tshuav npaum no. Yog li kuv lam muab yees li no rau phauj neb tau saib tias niaj hnub nim no lawv ho noj nyob li cas thiab yawg ho laus li cas lawm no ces kuv muab tso li no xwb. Ces tus no yog koj tus dab laug Tooj Tsab ntag na uas koj xia hais ntag na. Yog li ib pliag kuv mam mus tso rau hauv tej vaj tse thiab zoo li cas. Ua li nyob rau xyoo no nej mov noj tej ntxim pos txaus noj thiab? Pog yau, nej cov nplej noj mov noj tej na? Tsis xav hais tias kom noog saib ib yam li xyoo no nej pom ua mov tej txaus noj tej no ne. Yog li ces ntawm qhov uas mov noj tej no ces kuj muaj ob peb tug me nyuam kuj ua ua thiab ces tej zaum kuj tau me ntsis thiab tiam sis yog yuav kom txaus txaus no ces tej zaum tsis txaus no na. Nyob rau zaum no kuv mus txog ib ncig yog cov tsev thoob plaws rau nej tau saib na. Ntawm no yog tej chaw ua noj ua haus li no. Yog lub tsev no nws ti ti li no thiab. Tej qhov no tej zaum txom txom ntuj li no na, lawv ua zaub ua mov los yog thaum muaj chaw ua ntau ces lawv tuaj ua rau ntawm no xwb. Kuj yog txom nyem kawg li thiab. Tuaj ua qhov niag qab xib taug no tej khoom no xwb. Ho hauv lub txawv no ces tej zaum txom txom ntuj yuav tsis pom na. No txom txom ntuj li. Ub, txom ntuj kawg li na, twb tsis pom li na. Yeej pw ti nkaus ntug cub li tej no xwb na. Tiam sis txom ntuj dhau lawm kuv ho tsis nqa kuv lub teeb uas thaij duab los yog yeem duab tuaj thiab. Txom txom ntuj li ces kuv lam txom me ntsis no xwb. Yog lub txawv ces lub no xwb na, ib lub me me xwb. Tej zaum txom ntev li 6 mev ntawd xwb na, ntev li 6 mev ho dav li 4 mev xwb. Ces lawv kuj coob coob xws li ntxim yog cuaj leeg los tsis yog lawm xwb no na. Yog xya tus me nyuam thiab. Xws li qhov yog niaj hnub nyob niaj hnub pw ces yog ntawm no xwb. Ntawm lub txaj chaw no xwb me me aiv thiab ti ti txom txom ntuj li no. Pom tsis zoo li na, tsis xav thiab phauj na. Tub thiab nyab ces nkawd nyob rau sab tim no, ces yeej rau khiab tawm ntawm plawv tsev no thiab xwb. Ho tej niag khoom noj khoom haus ces yeej txo pawg lug li no xwb, yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav tseem ceeb los yog yuav zoo li. Yeej yog lub puav lauj kaub nti diav ces yeej tsis muaj txawj txawj li no xwb, noj lub twg ntxuav lub twg xwb. Txaj chaw ces nyob li no xwb na, yog koj tau pom lawm no ces koj ho paub tias zoo li cas no xwb. Li ntawd no yom txiv xaiv yom, kuv tuaj yeem me ntsis li no xwb. Txog lwm hnub yog tias muaj sij hawm no los kuv mam rov qab tuaj yeem dua rau koj saib. Yog qhov twg koj xav pom qhov twg ntxiv no los koj ho hais. Wb twb muaj Facebook lawm no ces koj xav pom qhov twg ntxiv thiab li cas no los koj ho tib tau tuaj rau kuv, kuv mam li tuaj yeem ntxiv rau phauj neb tau saib. Ho hnub no kuv los yeem ces tej zaum kuv yeem los xaus li no xwb. Dab tsi koj tib tau rau kuv es kuv mam rov qab yeem dua rau tau saib ne. Qhov twg yog tias koj xav tseem xav pom ntxiv qhov twg hauv yog lawv lub vaj lub tsev no ces xws li niaj hnub no ces yog kuj nyob khaj tiam sis yog tshuav li qhov kuv hais ntawd, hais tas los hais thiab yog mus tsis taus kev xwb na. Qhov txom nyem tshaj ces yog qhov ntawd.